Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 5 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surkí. Malaysia, Thailand, Bangladecór hókumotoré aros, Bormar Rohingya refugee ókkolore wafes durai nodibor. Japanor hókumotor modot Rohingya refugee. Europe Unionor modot Bormar Rohingya refugee. NUGr aros duniyare military sáza dibor. Amerikar Donald Trumpor hókumotor insaniyotor modot gorá duniyar ferecan. Arkan Times teamor aros kemore cánti gorí rakí mili zuli tákibor. Myanmar Arkan state de héndilla Borma agagurar bidittin lorair zoriya refugee óiyona héndilla Thailand, Malaysia, Bangladecót foóñsai de Bormar decóitta Rohingya de oinno Bormar refugee ókkolore bola zuri gorí Bormar modé wafes foóñsai nodibolla buli Military Alliance Front of Myanmaror daittor hottún Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahim de, héndilla Thailandor hókumotor Prime Minister Mrs Shinawatra de, héndilla Bangladecór hókumotor toittor Prime Minister Muhammad Yunusor hókumotor hañsé Military Alliance or hottún aros goijjé de híyanor fúañti héndilla 40 zon hañsé foijjonto Bangladecór hókumote Rohingya ókkolore giraftar gorí Bormar modé wafes foóñsai dibolla báfa sinta gorédde híyanor uore yó beca beci ferecani zahér goijjé de híyanor fúañti Bormar bútottún zulum háiyena border line e héndilla bout torika loi Malaysia, Bangladec, Thailand de héndilla atarafot decót foóñsar gaidde héndilla refugee ókkolore Bormar modé foóñsai nodibolla de rahámotor sáte modot goríyena tarare basai loibolla yó dorhás goijjé. Yián óiye de Military Alliance report. Japanor hókumotor Prime Minister Ishibar hókumotor ambassador Bangladecót asé de Mr Saida de UNICEF Director Mrs Rana loiyona mocuwara goijjé de íbar modé Myanmar Arkan State or bidettin Bangladec Cox's Bazar de Bhasan Char diyar modé asé de héndilla Rohingya refugee ókkololla US dollar 3 millionor uore foijjonto Rohingyare modot gorí zaibolla buli Japanor hókumotor hottún UNICEF ore modot goijjé de. Ér bútore Rohingyare thiañ hínot estemal goríbo de ek lomborot elómot, dui lomborot sáfani, tin lomborot hána fina de, héndilla sair lomborot gura fuaindor ziín niki ahram ókkol asé hínore di zaibolla buli Japanottún UNHCR hañsé razi robbodor sáte elan goijjé de híyanor fúañti Rohingyar fuaindore mumika elómot torki goríbolla de Arkan State or bútore soledde Rohingyar mamalare hól goríbolla buli Bangladecór hókumotor toitta zimmadar Muhammad Yunus loiyona kucíc gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Japan report. European Unionor President Mrs Leyenor hókumotor zimmadar Bangladecót asé de High Commissioner Mrs Hajjattor hottún héndilla Bormar refugee de Bangladec Cox's Bazar kemor modé asé de refugee duni dhailla buli 80 millionor hañsé foijjonto euro modot goijjé de íbar modé 32 million Rohingya refugee de 30 million héndilla Myanmar bútore lorair zoriya refugee óiye de héndilla maincóre modot gorí zaibolla buli European Unionor High Commissioner torfóttun kanuni elan goijjé de híyanor fúañti Bormar decór bútore asé de refugee de Bangladecót asé de refugeer fúañti hámica Europe modot gorí zaibo de híyanor fúañti Rohingya de Bormar decóitta ókkol zulum hádde hítarare basai loi modot goríbolla de sóiyi bisarore fonor modé European Unionor dhaye hámica diyan di Bangladecót de héndilla Bormar bútore cánti aiyé foijjonto sáñt dibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de EU report. Myanmar NUGr hókumotor toitta President Duwa Lashi La de NUGr Prime Minister ofisor hotá hoiyé zimmadar Nebu Lite torfóttun Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or hókumotor dháiye héndilla Bormar bútore power ore thikai rakíbolla buli bola zuri héndilla decóitta ókkolore dóriyana hátiyaror training der ar maiyafuain, gurafuain ókkol zelor bútore asé de manúicoré yó bola zuriyana hátiyar dóre dhál hísafe istemal goríyana zulum gorédde héndilla Military Council ore international dáittor hottún dóriyana sáza di zaibolla buli NUG r hókumote fura duniyar dái ókkolore dorhás goijjé de híyanor fúañtiyana. Héndilla ziín niki Bormar bútottin zulum háiyana nizor janoré basaibólla dái furiyana atarafot decót foóñsai de héndilla decóitta ókkolore Bormar Military Council or hañsé hátor modé foóñsai nodibólla de insaniyot hísafe modot goríyana sáhara dibolla buli atarafot decóre dorhás goijjé de híyanor fúañtiyana. Military ye bola zuri decóitta ókkolore hátiyar dóradde híyan kanunor hélaf ói aiyér buli yó duniyar hañsé yó aros goijjé. Yián óiye de NUG report. OIC, Organization of Islamic Cooperation or zimmadar Mister Ibrahim Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor hálotore saibólla sófor goijjé de íbar modé héndilla Burmese media de kessú international dháiyor media ókkole enzam ókkol di aiyér de ér bútore héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé dhái zibá RSO, Rohingya Solidarity Organization dhái ókkol loi boithókot mocora gorí héndilla Arkan State or bútore asé de Mog bagi dhái Arkan Army ere hámla goríbolla buli héndilla dhái íbar torfóttun modot gorí zaibo buli hoi Burmese media torfóttun lekíyana aiyér de híyanor modé héndilla OIC torfóttun héndilla dhái loi honógot boithókot mocora goijjé de nái héndilla OIC torfóttu hoiyé de asé. Lekin mabola yián loiyana héndilla Arkanor bútore asé de Rohingya de Bangladecor hókumotore Burmese media ókkole beraiyona enzam diyera perecani gorí de héndilla mabola ókkol gorí aiyér de híyanor modé beca beci sintat asé buli yó kemor bútore asé de Rohingya dhaidor ókkole sinta gorér. Ar OIC de héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjé dhái loi honó boithókot mocora goijjé de héndilla nái buli yó hoiyé. Yiánor uore Rohingya dhaidor ókkolottún beca beci bafon sa. Yián óiye de OIC report. Amerikar President Donald Trump hókumot aiyóna decór bútore de baár decór bútore beca beci perecani óde héndilla mabola ókkol gorí aiyér de híyanor modé Amerikanor decóitta ókkol perecani de héndilla beca beci insaniyotor hókor dhái ókkole Donald Trumpor hókumotor kanunor uore beca beci afsús de enzam diyé de híyanor fúañtiyana. President Donald Trump powerot gosí loiyóna héndilla Bormar bútore democracy soiya de cánti soiya ókkololla buli US dollar 1 billion uore foijjonto modot gorí zaibolla thiañ foicá ókkol baindíle hínore tíagarai haçi di félaiyé de híyanor fúañtiyana. Ar saitor torfóttun fura duniyar modé duk fadde refugee de kuduroti zoriya mosibot óiye de héndilla manúic ókkolore modot gorí aitó de zibá USAID hoó de íbaré yó bon goijjé de híyanor fúañtiyana. Ukraine de Russiar bútore solodde lorair mabolar modé guzori giyé de furan President Joe Bidenor hókumotor thaimor modé héndilla million de billionor uore foijjonto Ukrainore insaniyotor modot de lorair modot gorí ailé yó Donald Trumpor torfóttun Ukrainore honó lorair modé modot gorá nozaibó buli hoi modot hínore suspend tíagara giyé buli yó President Donald Trumpor torfóttun elan goijjé de híyanor modé Ukrainor decóitta ókkole beca beci guccá de perecani zahar goijjé. Ar saitor torfóttun Europe Union de oinno dec ókkole Ukrainor saitor fúañti modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de US report. Mog Bormar 2017, 2024, 2025 sommode genocide Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 11 lok hañsé foijjonto toitta sáhara loiye zin roide fure zore bizer beca beci perecani hálotor modé zindigi haçadde héndilla Rohingya ókkolor bútore din bodin kotole amodde, kúnodde, rape de, kidnap de, héndilla sexual harassment ókkol kemor bútore din bodin bari aiyér de híyanor fúañtiyana. Zibá uggwá fura duniyar bútottin sobsete Allah Rabbul Izzote mani loiyé de zibá Ramadan mac ibár modé yó beca beci kotole am kemor bútore gorí aiyér de híyanor modé Rohingya ókkol beci dhorodde perecanit asé de híyanor fúañtiyana. Kemor bútore héndilla bamtana de hala ranga forok gorí zulum gorí de hínore zoldi bon goríbolla buli kemor torfóttun dhaidor ókkole duniyar hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañtiyana. Arkanor zobinor bútottin beggín genocide háiyana toitta refugee óiye de zagar modé beggíne mili táka fore. gorédde zagar modé hala ranga forók gorí gorib tuáñgor leça bóli ABC forók gorédde híyanor modé bicí afsósor Rohingyar lakkán lussanor mukabela de híyanor fúañti nái. Thaim ibár modé beggúne mili zuli Arkanor zobinor hókkolla de azazila de nizor górot keéngorí wafes zai faijjum báfa foredde zagar modé aziya zulúm gorédde yían bicí obordac óigiyoi goi bóli yó Rohingya ókkole sinta gorér. Beggúne cánti gorí miliyéna Ramzan mac ibár modé dua gorí Allar hañsé nizor hók faibolla, azazi faibolla, nizor górot zai faribólla beca beci kéyal gorón zoruri. Yían óiye dé Arkan Times report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.